Florianopolis, Ynys y Hud. Lle mae glas y môr yn cyfarfod â gwyrdd a mynyddoedd. Lle mae pob tôn yn cario straeon a phob awel yn dod â chofion. Yma, mae amser yn dawnsio gyda'r gwynt. Mae'r dyfroedd yn disgleirio fel gemau dan yr haul eiraidd. Ac i'r rhai sy'n ei gweld o'r uchder, mae'n lun byw wedi beintio gan nefoedd ar y môr.